Pilakna skangba an·ching Nokgipa Isolko mitelna kraa, ia nambegipa salko an·chingna patianina. Mande ra·ako man·na kragipa an·chingni raja a·palni ma·gipa pagiparang, chadambe-skarang, jong-ada no-abirang, angming re·bapagipa an·chingni Congress Party-ni dingtang dingtang radango dilenggiparang, aroba mongsongbate an·chingni Garo Hills-chi dingtang dingtang biapona re·eming skile on·enggipa an·chingni adagipa Shri Rupa M Marak. Na·simang sakantikon mitele angni salamko on·na namnikchenga. Da·alo bebean oe, an·chingni ong·rong bewal gita Indian Constitution-ni ning·ao dongimin gita, democracy-ni niamo dongimin gita, bilsi 5 pilak an·ching District Council-ni niamo MDC-ko basiani somai ong·taienjok. Ia MDC-ko basiani somai ong·engon, anga da·o INC party-ni on·gimin ticket-ko man·eming, INC party-ni dilgiparangni ka·sachi, na·simang sakantini support-chi, Congress party dingtang dingtang gadango dilenggipa youth-rang ma·giparangni ka·sachi support-chi man·eming, ka·sa support-ko man·eming, da·o anga party ticket-ko man·eming, party-ni bimango bebean oe MDC ticket, MDC seat-na susaenjok. An·ching District Council-ni giminde agana nangangjawakon, maina an·chingni dilgipa skigipan bilongen talen aganangjok, chem chem aganangjok. Ina MDC, an·ching District Council-ni gimin anga aganangja. Kan·dike anga ku·monganiko on·angna sikenga. Aro ia chingni Congress Party-ni manifesto da·o mangmang sokbaangna. Gotari rochakchim manifesto maia maia dongachim kan·dike talatangna sikenga. Bebean oe an·chingde Congress Party-sa skango an·chingko rurirangoniba jaketelona ra·baa. Apsan daken da·oba an·chingni Congress Party da·o an·chingko sinjetenggipa dingtang dingtang niamrangko, sinjetani niamrangko ra·gatenga da·o, ra·gatna jotton ka·enga an·chingko. An·chingni District Council ong·jamaina, State ong·jamaina, dingtang dingtang sinjetani niamrangchi an·chingko kal·akna am·enga. Skango je daken Congress Party an·chingko jaketelataha, jaketelna rimbaha, apsan daken da·oba Congress Party-na gre gipin party-de an·chingko jaketelna ra·bana gita chol dongja Congress Party-na gre. Ina da·o ia Congress Party-ra an·chingna dingtangmancha manifesto-rangko tarionjok. Ia manifesto-rangko anga bang·gija aganatna sikenga. An·ching bilongen neng·nikanirang donga oe bebean. Ia da·o mongsongbate da·sio an·chingni skigiparangni agana gita mingsa bilongen important ong·e an·chingni gamchatbate ra·aniara da·ora ia somaide an·chingde ia District Council-ko bodolani, District Council-ko change ka·ani. Ia District Council-ko change ka·aniara da·ora an·chingni government chalaienggipa, central government chalaienggipa, je party dilenga, iarangni miksonganirang, iarangni miksonganirang maia? Bisongni miksonganide, India a·songde, je daken gipin a·songrango Muslim-rangniba dingtangmancha Muslim a·song donga. Christian-rangniba dingtangmancha Christian a·song donga. Indaken an·ching Hindu a·songba, Hindu-rangniba, an·ching a·gilsak gimikko gni batgipa China-rangni ja·man mande bang·batgipa ong·ani gimin an·chingba dingtangmancha Hindu a·song ong·na nanggen ineming da·ode India-kode bisongde Hindu a·song ong·atna am·enga. Ia India-ko Hindu a·song ong·atna am·engon da·o an·ching bebean an·chingde Sixth Schedule-ni ning·ao an·chingde bol donga, dingtangmancha privilege donga an·ching A·chikrangde. Ine da·ode bisongde ia Sixth Schedule-ko dingtangatna am·enga. Ia Sixth Schedule-ko dingtangatna am·ora an·chingni District Council-ko Panchayati Raj-ona ra·bana am·enga. Panchayati Raj-ko ra·baaniko jegalanide Congress Party-na re dongjani ripenga. Congress Party-an rake jegalgen ina. Da·oba jegalenga, skangoniba jegala, jing da·sio aganenga CAB-ko an·ching jegalachim, raken jegalachim, CAA-koba an·ching da·o jegalenga. Da·o Assamoba election ong·enga, Assamo manifesto on·jok bisong, jensalo Congress Party bapilgen ode CAA-ko bisong jegalgen ineming, ra·galgen ineming bisong da·o manifesto parakjok. Apsan daken da·o ia an·chingni Congress Party-ni manifesto-ba dingtang dingtang points-rang donga. Ia Panchayati Raj-ko ra·baani, sinjetani niamrangko ra·baaniko chinga raken jegalgen ineming chingni manifesto donjok. Baksa dingtang dingtang points-rangba donga, an·chingni Congress Party manifesto. An·ching bilongen neng·nikanirang donga. Angade da·o ia an·chingni development committee-ningba bak ra·paemangde anga songni nokni neng·nikanirangko bang·akon ma·sianga. Ia Rajapalni an·chingni songni nokni ia duelenggipa songni an·chingni neng·nikanirangko anga bang·an ma·sia. Neng·nikanirang bang·a an·chingona bilongen. Indiba ia neng·nikaniko an·ching dingtang dake kam ka·na man·gen da·ode. Ia dingtang dake kam ka·anira an·chingna dingtangmancha Congress Party ia chang cheangemang executive form ka·a ong·ode, dingtang dingtang cholrangchi an·ching ia neng·nikaniko namatna man·gen inemang da·surangna manifesto-ko watate on·engjok, mingsara an·ching dake ong·a. Da·o an·ching bebean oe, an·chingde professional tax-rang, an·chingni a·a pattarang, an·chingni kam nanganirangna an·chingni tuachi donna nanga. Indiba da·o Congress Party, an·chingni Congress Party Executive Committee form ka·a ong·ode, dingtangmancha council-china nanggija an·ching Resu ba gimik district-kon ge·sa ge·sa branch kulina am·enga. Jedakode uachi chel·achi songnina nanggija an·ching banoba ia Resuo ong·jamaina, banoba ia Rongrong ong·jamaina, branch office kuli on·genok. Chel·achi songnina nanggija an·ching iano jekon kamna an·ching Turachina re·na nanga, dona nanga, Turachina gari gora ra·emang ia sepangonan an·ching kam ka·na man·genok. Ia dakgipa neng·nikanirangko an·ching Congress Party dingtangmancha manderangni neng·nikaniko kam ka·atna man·jok. Ian baksa dingtang dingtang points-rang donga. Anga manifesto-ko name niwatkuja, ja·mano parak dakangen. Da·o da·sio adagiparangni agana gita, ia election-ara bilongen gamchatgipa election ong·a. Maina ia election-de an·chingde tin-na ong·gija, footpath-na ong·gija, culvert-na ong·gija, galana ong·gija, chuna ong·gija an·chingde bilongen chanchie puna nangani ong·a. Maina ia chango an·ching election-ko an·ching cherikgija an·ching Congress Party cherikgija, EC form ka·rikgija an·ching galataiode an·chingde ia council-ko ra·rikna man·taijajok. Maina da·o ong·enggipa government-de an·chingni council-ko dingtangmancha galonna jotton ka·engjok skangonin, mijamangba ku·chakjok Shillongchi, ia council-ko an·chingara dingtangmancha panchayati raj-ona bodolainajok. Maina council-de an·chingni central government-ni direct funding dongja. Jensalo ia council-ko panchayati raj-ona bodolahanosa center-chiniko direct funding man·gen. Indiba an·chingni chanchianira ia dake ong·a. An·chingara ia direct funding-na tangkana paisana bebean tangka man·gen an·ching. Panchayati raj ong·ode direct funding donggenna. Indiba ia panchayati raj ong·ahon an·chingara an·chingni a·kingship, nokmaship, sardarship-rang gimagenok. Ia nokmaship, a·kingship, sardarship-rangko an·chingara tangka paisana pale galgenma? Tangka man·gen oe bebe. Indiba ia an·chingni jekon an·ching A·chikrangni, an·ching A·chik jatni niamriti, ain, an·ching jekon ma·gitcham pagitcham skangchingonin chalaienggipa niamrangko an·chingni jatko a·songko an·chingna panchayati rajni tangkana an·ching pale galgenma? An·ching iako bilongen ning·tue chanchinangenga da·o. Mikkangchi an·ching derang su·drangrang mai dakgipa janggi tanganiko bisong, mai dakgipa a·sel obostarangko bisong nikanggen? Ka·sara ma·gipa pagiparang, ripengrang. Anga indake ku·monganasa skaengjok. Angaba saksa oe, bebean ukil ong·pa. Ukil ong·emang anga DC office-o kam ka·achim. Indiba angni ukil ong·ani kamko anga da·o bon·tongemang anga saksa da·o kangkare kaenga. Council-ko rikenina, council-ko namatenina an·ching. Council-ko name kam ka·e nitaina inemang anga kangkare kaenga. Na·simangde angni kamko haida sobrangde knanaba donga, knajanaba donga. Anga an·chingni mamatangrangmang, adatangrangmang da·o changjaoba sapjaoba development committee-ni gita re·mikkange kam ka·e niengachim. Jedaken skango kam ka·e, mikkangchiba anga kam ka·anggen inemang kangkare ka·enga. Ina angni mol·molanganide, angni ma·gipa pagiparangko, ripengrangko, chadambe skarangko, jonggipa nogiparangko, indake mol·molangna sikenga. Da·o re·baenggipa 12 tariko an·ching sakantian ma·sia. Rongbewal gita an·ching election ong·taengjok. Ina na·simang sakantian bil donga, ia an·ching council-ko rikpilna gita, nampilna gita an·ching sakantian bil donga. Ia bilko anga na·simangko bi·amna sikenga, na·simangko mol·molna sikenga. Na·simangna sakantina on·mangimin bilko na·simang ka·sagenchimode, na·simang angko cheatgipa ong·na sikgenchimode, na·simangni gamchatgipa vote-ko Congress-ni noksao su·debate, punate, angko cheatgipa ong·china gita na·simang sakantikon mol·mola anga. Ia mol·molako, ia mol·molani kattarangko agane anga, kal·dike anga Mol·mol angni agananiko dontongaia nokino sakantikon mitela.